Cenab-ı Ahmet Atas'ın konuşma şeyleri olsun. Arasın sayın bedel karşılığında ayrıca. Uşak kutsal çekildi. İyi. Oho. Geçe gelen durğunu kara ötün. Aşmen girip edeyim kayta gireceğim. Жұмыстан келеді. Kuşlar aya көп болгон дейт, kuşları. Жана карасып отурган жерде айыл болгон эмес да. Ошол кайсыл жылдары айыл болду чоңото? Мен билгени, мен бала кезде 40 жылдары отурду го дейм, ошол элим бар. 29 айдалганда эстей бербейт. Ошондо Акмат би бабабыз чоң ата кайсыл жылы төрөлгөн, канча жашында каза болгон? 7-жылы каза болгон. 37. Булар 28-жылы бир неме кылган экен да, опус кылабыздар. Элди чогултуп, эл болбой коюпту. Жалпы. Биз неме кылбайбыз. Акмат атаңызды айтып атасыз. Малым багабыз. Багат кандай. Анан кийин баягы эл өкмөт элди уюштурат да. Анан ошондо биздин сегине айта турган сөздөргө карама каршысын топтоп калпасташтырган. Анан кийин көпчүлүк болуп кеткен да. Анан ошондо чыккан. 29-жылы. Anam 29-жылы, 30-жылы, 31-жылы yüzünde alan orun porga apar bolgan. 3 yıl. Ana yüzünde mi o 31-жылы Tamam ben ona geldim polis mi? Ana diyor ki alıp koyup canı çarşında buluyor. Bir şey o çekiyor. Anam o çekince bir başında yazında ben tanıyorum. Anam hayra bir yaka girdi. Kaysıda geldiniz kaşın? 18 yıl gücünde geldi. Siz yazında tarafıyorsunuz. Anam bunu Ayman Bey soşunda aslan tozdu, yer dokundu, at mı gidip gitti. Aynen. Ama vakti Ayman Bey başka bir ne bir mandarın, zap koskadan. Akmak bile. Çok atanızda.